Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan salalu dimuliakan di ranah Minang, urang ampek jinih, jo urang jinih nan ampek, nan tasabuik para pamangku adat, bagi nan dipangku jo nan dibimbiang. Niniak mamak gadang basa batuah, bak kayu gadang di tangah koto, baurek limbago batan, babatang sandiak andiko, badahan patuik jo mungkin, barantiang barih jo balabeh, badaun limbun jo adat, babungo patuik jo mungkin, babuah kato bana, aianyo janiah, sayaknyo landai. Sarato angku jo tuangku, suluah bendang, panarang alam Minang, sarato pandito atau malin, manti jo dubalang ampang limo, cadiak pandai pagaran kokoh ranah Minang darek rantau jo pasisia. Dan yang kami muliakan, Bundo Kanduang, Ketua Bundo Kanduang, Wakil Bundo Kanduang, sarato anggota Bundo Kanduang, calon Bundo Kanduang ranah Minang darek rantau jo pasisia, nan baulayat tanah pusako nan utamonyo dijago dan dipaliharo oleh kito basamo, tarutama para pamangku adat. Usulan ambo, mari kito pacapek satu komando ABS SBK. Biarlah pangatahuan pamahaman kito mangenai makna tersirat bahasa leluhur, hukum adat basandi, sarak basandi Kitabullah, maupun catatan sejarah yang masing-masing kita miliki. Insya Allah, saat kita bertatap muka, kita saling berbagi catatan, berbagi pengetahuan, pemahaman, yang jangan sampai menghambat kita untuk melanjutkan pembicaraan kepada yang namanya solusi untuk manjaniahkan jo manyalasaian nan kusuik. Saling menghormati kito dengan kebenaran masing-masing, ateh namo saling maraso santiang, maraso hebat, pabialah dinamika bacando itu, nan paralu kito saling berbagi catatan masing-masing atas alasan maraso santiang, maraso hebat tersebut. Semoga secepatnya ranah Minang dalam satu komando ABS SBK nan terakhir kali tahun 1837 ditegaskan dalam Sumpah Sati Bukik Marapalam, itu di luar hukum khusus yang cuman hanya dimiliki oleh ranah Minang jauh-jauh hari daripado Sumpah Sati Bukik Marapalam, sabalum harimau salapan, sabalum harimau campo kuciang siam, anjing Mualim, jo kambing hutan, jauah sabalum itu tu, dari niniak Datuak Suri nan batigo, jauah sabalum itu tu, mundur ka masa lalu, itu tergantung pencapaian masing-masing. Insya Allah, manjalang bulan puaso sasudah pemilu tahun kini, awak koordinasikan baliak, baa persisnyo koordinasi lapangan, di mano hari awak, di mano awak ka basuo, bilo harinyo, awak lanjutkan di Facebook atau di WA Japri ambo, banomor 0812, eh, salah, 082179045 7 tigo kali. Ateh namo Andi Cagan, namo medsos Rajo Sarapek Minang. Cukup sekian, terima kasih. Mudah-mudahan ini ditanggapi serius. Silahkan telepon kapan sajo. Ambo tidak menerima panggilan WA, cuman menerima panggilan biaso di 082179045 7 tigo kali. Cukup sekian, terima kasih. Maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.